Цӕмӕй мӕнгард адӕмы хызы мачи бахауа, уый тыххӕй ныхас кодтой Кировы районы полициӕгтӕ бынӕттон цӕрджытимӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ сидтысты адӕммӕ, цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты митыл разы ма кӕной. Полициӕгтӕ фехъусын кодтой районы цӕрджытӕн, закъонхӕлдтыты ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, уый. Фыццаджыдӕр, къӕрцхъусдӕр уӕвын. Фӕстаг рӕстӕг сбирӕ ис, чырӕ телефоны фӕрцы адӕмы чи сайы, уыдоны нымӕц. Бонӕй-бонмӕ кӕнынц ӕрхъуыдыджындӕр. Банчы картӕтимӕ ӕмӕ СМС-хъусынгӕнинӕгтимӕ баст фӕливӕн миты схемӕтӕ ӕнӕуый дӕр бирӕ сты. Арӕхдӕр адӕмы сайынц, цавӕрдӕр зынаргъ лӕвар рамбылдтат, зӕгъгӕ, хабарӕй. Хъусыныл сӕм чи фӕвӕййы, уымӕн канд йӕ чыссӕ нӕ равдӕлон кӕнынц. Иуӕй-иу хатт ма телефон йӕхӕдӕг дӕр аразинаг фӕвӕййы. Цӕмӕй уыл ахӕм сайд ма рцӕуа, уый тыххӕй макӕмӕн дзурут уӕхи бӕрӕггӕнӕнтӕ. Зӕрдӕхсаинаг хъусынгӕнинӕгтӕн та дзуапп ма дӕттут. Уӕ банчы хыгъды бӕрӕггӕнӕнтӕ уын исчи куы агура, банчы кусӕг дӕн, зӕгъгӕ, уӕд ын уӕ бон у алывыд акалын.